Ӗҫлӗ ҫӳлҫӳреве малалла тӑснӑ май Анзор Мусаев Чӑваш патшалӑх университетӗнче анлӑ лару ирттерчӗ. 20 ҫул ӗнтӗ Раҫҫейри шкулсенче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем епле? Чӑваш Енри ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ-ха? Ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ ларура. Правительствӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – кашни ачана пӗр тан правасем парасси. Вӑл хӑш ҫемьерен, ӑҫтан, сывлӑх енчен епле, ашшӗ-амӑшӗ мӗн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илнине пӑхса уйӑрни ачан прависене пӑсни пулать, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ларӑва пуҫланӑ май. Рособрнадзор кӑтартӑвӗпе Чӑваш Ен 34-мӗш вырӑнта. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне хатӗрлес шай та республикӑра пысӑк. Ҫамрӑксем шкул пӗтерсен ют хулана вӗренме кайни кӑтартӑва аялти картлашка ҫине антарать. Ачасем задача шутлама вӗренеҫҫӗ пулин те ӑна пурнӑҫра усӑ курма пӗлмеҫҫӗ. Хӑна ҫакна та палӑртрӗ. Раҫҫейре пӗлӳ парасси ытти ҫӗршывпа танлаштарсан пахалӑхлӑ. Урӑхла шухӑшлаҫҫӗ пулин те ӑна кирлӗ пек йӗркелемелле ҫеҫ. Тӗслӗхрен, тӗрӗслев ӗҫӗсене кашни эрнере мар, уйӑхра пӗрре ирттермелле. Ҫакӑ ачасене те, ашшӗ-амӑшне те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытнӑ чухне те самай пысӑк балл пухма май парать. Кӑҫал педагогика университетне илес пулсассӑн яланхи пекех конкурс паллисем акӑлчан чӗлхи, ют чӗлхесене вӗренме кӗрекен ачасем вӗреннӗ ҫӗрте пысӑкрах хӑпарчӗҫ. Вӑтамӑшӗнчен пӗлтӗр пирӗн 65 балл пулнӑ пулсассӑн пӗтӗм предметсемпе пирӗн пата вӗренме кӗрекен студентсен кӑҫал 67 те ҫур шайне ҫитрӗ. Вӗренекенсем хӑйсен балӗсене хӑпартни вӗсен пултарулӑхӗ, пӗлӳ шайӗ ӳснине кӑтартать. Чӑваш Енре шкулсенчен вӗренсе тухакансенчен 30 проценчӗ Мускава, ытти хулана каять. Хамӑр тӑрӑхрах юлакансем те нумаййӑн. Вӗсен балӗсем пысӑк пулни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.